ករុណាសូមនមស្ការចំពោះប្រជុំ3នៃព្រះត្រៃរតន៍ដែលជារតនៈដ៏ដងឧត្តមប្រសើរបំផុតលើលោកដែលមនុស្សនិងទេវតាគោរពបូជាសពសពកាលដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដ៏ក្រៃលែងសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះកណ្ណាជាម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាទាំងសូមធ្វើនៅសេចក្តីគោរពរាប់អានចំពោះញាតិញោមអស់លោកពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលបានអញ្ជើញចូលរួមក្នុងការសិក្សានៅស្ថាបត្យនេះទាំងអស់គ្នាដោយសេចក្តីគោរពរាប់អាននៅក្នុងថ្ងៃនេះពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់បានជួបជុំគ្នានៅក្នុងព្រះវិហារនៃវត្តដំណាក់នៃខេត្តសៀមរាបដែលបានជួបជុំគ្នាក្នុងពិធីសិក្សានៅមេរៀនស្ថាបត្យឋានដែលព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុព្រះអង្គទ្រង់បានសម្ដែងហើយដើម្បីជាប្រយោជន៍ដល់សពសត្វទាំងអស់បានរួចផុតចាកពីសេចក្តីទុក្ខក្នុងវិលវត្តសង្សារណាសេចក្តីទុក្ខក្នុងវិលវត្តសង្សារប្រចាំរូបកាយនេះច្រើនមហិមាណាស់សិនជាមាននៅកលបាយដើម្បីចែកអំពីទុកនឹងគឺល្អក្រៃពេកនឹងហើយគ្មានអ្នកណាទៅនាំសេចក្តីទុកចេញក្រៅពីបុគ្គលនឹងស្គាល់ផ្លូវហើយដើរទៅតាមផ្លូវចេញអំពីទុកនឹងដោយខ្លួនឯងទេគឺអត់មានអ្នកណាទៅសង្គ្រោះឲ្យផុតចាកទុកឯងឯងបានឡើយទាំងសេចក្តីទុកតាមផ្លូវកាយផ្លូវចិត្តនេះគឺជាទុកធំក្រៃលែងហើយក៏ត្រូវដោះស្រាយរៀងរាល់ថ្ងៃតែម្ដងយើងជំពាក់ដោយសេចក្តីទុកនឹងសម្បើមណាស់សេចក្តីទុកនឹងដូចជាមេបំណុលមួយយ៉ាងធំមកទៀមទាឲ្យយើងដោះស្រាយទាំងទុកតាមផ្លូវកាយទាំងទុកតាមផ្លូវចិត្តណាមានច្រើនមែនទែនដូច្នេះបានគុណគឺព្រះធម៌មានសតបដ្ឋាននឹងជាដើមដែលជាគុណធំធ្វើឲ្យសត្វលោកទាំងអស់រកផ្លូវរលាស់ខ្លួនចេញចាកអំពីសេចក្តីទុកទាំងឡាយទាំងពួងនោះបានព្រោះព្រះអង្គសម្ដែងហើយអេកាយណោអយ៉ាងភិក្ខវេមគ្គូសត្វតាណังវិសុទ្ធិយាទាំងសតបដ្ឋាននេះជាផ្លូវមូលតែមួយប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីសេចក្តីបរិសុទ្ធនៃសត្វទាំងឡាយកាលណាបើមានសេចក្តីបរិសុទ្ធគឺថារួចអំពីទុកបានហើយកាលណាបើអត់ទាន់មានសេចក្តីបរិសុទ្ធមិនទាន់រួចពីទុកទេដូច្នេះសត្វលោកទាំងអស់វានៅក្នុងរឿងសៅមងទាំងកណ្ណាក្នុងរឿងសៅមងក្នុងរឿងចង្អៀតចង្អល់ខ្វាយខ្វល់និងសម្បើមណាស់ទាំងយើងទាំងគេទាំងណៃជាប់ជំពាក់រឿងមិនចេះចប់មិនចេះហើយនឹងបានគុណស្ថាបត្យាននឹងឯងកាលណាបើមានស្ថាបត្យានកើតឡើងក្នុងចិត្តរឿយរឿយក៏ដោះស្រាយនៅសេចក្តីទុកនោះដោយសន្តិវិធីព្រោះទទួលបាននៅសេចក្តីសុខស្ងប់តាមផ្លូវចិត្តមួយដែលប្រកបដោយធម៌មិនមែនជាការសុខចិត្តតាមរបៀបនៃការប្រើប្រាស់នៅវត្ថុកាមទេតែការសុខចិត្តនៅក្នុងស្ថាបត្យឋាននេះជាការសុខចិត្តដោយព្រមទៅតាមធម្មជាតិគណានៅក្នុងការសិក្សាស្ថាបត្យឋានដែលជាព្រះពុទ្ធដីកាព្រះអង្គទ្រង់បានសម្ដែងយើងសិក្សាអំពីស្ថាបត្យឋាន4គុណនៃស្ថាបត្យឧទេសវិរៈទាំង4យ៉ាង
ដែលញាតិញោមកណ្ណាកូនចាស់បានសិក្សាមានទាំងអំពីកាយានុបស្សនាសតិប្បដ្ឋានវេទនីនុបស្សនាសតិប្បដ្ឋានចិត្តានុបស្សនាសតិប្បដ្ឋាននិងធម្មានុបស្សនាសតិប្បដ្ឋានណាក្នុងសតិប្បដ្ឋានទាំង4ហ្នឹងក៏ត្រូវតែសិក្សាឲ្យស្គាល់ឈ្មោះហើយចាំនៅក្នុងអត្តន័យនឹងផងដែរហើយបន្តអំពីយើងស្គាល់អំពីមេតិកានៃសតិប្បដ្ឋានទាំង4ហ្នឹងព្រះអង្គមិនដែលសំដែងសតិប្បដ្ឋាន2ទេគឺសំដែងសតិប្បដ្ឋាន4ហ្នឹងមិនដែលសតិប្បដ្ឋាន3ទេគឺសំដែងសតិប្បដ្ឋាន4ហើយក៏អត់មានសតិប្បដ្ឋាន5ដែរគាត់ណាអត់មានសតិប្បដ្ឋាន6ដែរគឺមានតែ4ហ្នឹងគត់ហ្នឹងដូច្នេះសតិប្បដ្ឋានទាំង4មានការពិចារណានៅកាយក្នុងកាយវេទនាក្នុងវេទនាចិត្តក្នុងចិត្តធម៌ក្នុងធម៌ក្រំតែយើងស្គាល់ឈ្មោះនៅឡើយប៉ុន្តែកិច្ចបដិបត្តិទៅនៅក្នុងកាយតើដូចម្ដេចវេទនាតើដូចម្ដេចបដិបត្តិនៅក្នុងចិត្តតើដូចម្ដេចហើយនៅក្នុងធម៌ត្រូវបដិបត្តិយ៉ាងណាហ្នឹងគឺថាយើងនឹងត្រូវសិក្សាជាបន្តបន្តតទៅទៀតណាសូមអនុមោទនាបណ្ណានៅក្នុងព្រះសោតន្តបិដកទីខនិកាយមហាសតិប្បដ្ឋានសូត្រនឹងដដែលដែលប្រគេនឯកសារចំពោះកណ្ណាគុណចាស់ជួនញាតិញោមទាំងអស់គ្នាខ្ញុំកណ្ណាខ្ញុំបានកូពីចម្លងចេញអំពីព្រះសុតន្តបិដកមហាសតិប្បដ្ឋានសូត្រនឹងតែម្ដងប្រចង់ឲ្យញាតិញោមទាំងអស់គ្នានឹងមើលដូចមើលបិដកទៀតហើយអក្សររៀងល្អិតបន្តិចដោយសារតែយើងធ្វើទាំងបាលីទាំងខេមរៈភាសាដូច្នេះក៏ញាតិញោមត្រូវមើលចិត្តចឹងទៅបើមើលមិនច្បាស់យ៉ាងណានឹងហើយយើងសិក្សាជាដំបូងគឺសិក្សាអំពីកាយដែលហៅថាកាយានុបស្សនាសតិប្បដ្ឋានហើយនៅក្នុងកាយានុបស្សនាសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងលោកចែកទៅជាផ្នែក6ផ្នែកបាលីលោកហៅថាបពៈបពៈបនឹងពជាងវហ្នឹងបពៈណាមានអាណាបាណបពៈអេរិយាបថបពៈសម្បជាញ្ញបពៈជាដើមទាំង6ផ្នែកហ្នឹងយើងចាប់ផ្ដើមរៀនផ្នែកទី1នៃកាយផ្នែកទី1នៃកាយគឺអាណាបាណបពៈហ្នឹងអាណាបាណបពៈនេះគឺជាផ្នែកមួយនៃកាយដែលយើងត្រូវសិក្សាអំពីខ្យល់ណាសិក្សាអំពីខ្យល់ការកំណត់ដឹងនៅខ្យល់អញ្ចឹងនៅក្នុងសតិប្បដ្ឋានទាំង4ព្រះអង្គសំដែងកាយានុបស្សនាសតិប្បដ្ឋានមុនហើយនៅក្នុងកាយានុបស្សនាសតិប្បដ្ឋាននឹងក្នុងបពៈទាំង6ព្រះអង្គសំដែងអំពីខ្យល់មុនគេហ្នឹងហើយខ្យល់ញាតិញោមទាំងអស់គ្នាមានខ្យល់ទេហ្នឹងហើយជាពិសេសគឺខ្យល់ដង្ហើមចេញហើយនឹងចូលចូលចេញចេញចូលនឹងយើងសប្តាហ៍ថ្ងៃវាអត់ដង្ហើមយើងក៏មិនអាចរស់បានញាតិញោមហ្នឹងក៏សន្មតថាស្លាប់ព្រោះដង្ហើមហ្នឹងរលត់ហើយដង្ហើមនៅមានក៏គិតថានៅរស់ហ្នឹងហើយដោយសារតែខ្យល់ហ្នឹងអញ្ចឹងខ្យល់ចេញខ្យល់ចូលហ្នឹងថាសំខាន់ក៏បានដែរថាគួរឲ្យភ័យក៏បានដែរពីព្រោះថ្ងៃណាទៅវាចូលឈប់ចេញចេញឈប់ចូលយើងហ្នឹងអាសន្នវីវរហើយហ្នឹងហើយហើយខ្យល់ហ្នឹងវាចេះតែចេញចូលរហូតទៅរាប់ម៉ឺនឆ្នាំឬក៏យ៉ាងម៉េចញាតិញោមអត់ទេខ្យល់ហ្នឹងចេញចូលទៅតាមកម្មដែរទៀតកម្មហ្នឹងឲ្យចេញឲ្យចូលត្រឹមបានត្រឹមហ្នឹងទៅប៉ុន្តែអញ្ចឹងនៅក្នុងការសិក្សាអំពីខ្យល់អំពីអាណាបាណបពៈញាតិញោមកណ្ដាគុណចាស់អាចមើលតាមខ្ញុំកណ្ដាខ្ញុំបាទមិនចាំបាច់ថាតាមក៏បានដែរប៉ុន្តែមើលតាមនៅក្នុងអាណាបាណបពៈនៅក្នុងសុតន្តបិដកនឹងទៀតព្រោះឯកសារនឹងគឺជាអត្តន័យក្នុងបិដកមកទាំងអស់
នៅក្នុងបេដកលេខ17ទំព័រទី246ណាញាតិញោមមើលឃើញទាំងអស់គ្នាទេហ្នឹងហើយក្នុងចំហៀងខាងឆ្វេងជាភាសាបាលីណាខាងស្ដាំជាភាសាខ្មែរយើងញាតិញោមអាចមើលនៅក្នុងភាសាបាលីបានខ្លះក៏បានហ្នឹងហើយបើមើលមិនកើតទេយើងមើលនៅក្នុងភាសាខ្មែរក៏បានអត្តន័យដូចគ្នាតែខ្ញុំកណាខ្ញុំបាទផ្ដើមភាសាបាលីខាងដើម2 3ជួរខាងលើបន្តិចប្រគេនចំពោះកណាគុណចាស់ជួរញាតិញោមដើម្បីបានស្ដាប់នៅព្រះពុទ្ធដីកាទៀតដែលព្រះអង្គសំដែងប្រកបដោយព្រះសូរសៀងនឹងពិរោះឬអើងកងពិរោះក្រៃលែងណាព្រោះសំឡេងរបស់ព្រះពុទ្ធពិរោះណាសំឡេងយើងអានតាមពុទ្ធដីកាប៉ុណ្ណោះតែមិនអាចធ្វើសំឡេងឲ្យដូចជាព្រះបានទេហ្នឹងហើយព្រះអង្គមានសំឡេងពិរោះណាកាលនោះព្រះអង្គសំដែងពិរោះតែសពថ្ងៃសំឡេងហ្នឹងក៏បានរលត់ទៅហើយសល់តែអត្ថន័យខ្លឹមសារនៃពធហ្នឹងណាព្រះអង្គចាប់ផ្ដើមសំដែងបន្តអំពីឧទេសវីរៈចប់នៅក្នុងការសំដែងដោយសង្ខេបអំពីកាយវេទនាចិត្តធម៌រួចបានព្រះអង្គសំដែងអំពីវិធីចម្រើនកាយបានព្រះអង្គសំដែងនៅក្នុងលេខឃ្នាប112ហ្នឹងថាកថាញ្ចភិក្ខវេភិក្ខុកាយេកាយានុបស្សីវិហរតិឥទ្ធភិក្ខវេភិក្ខុអរញ្ញកតោវីរុក្ខមូលកតោវីសញ្ញាគីរកតោវីនិស័យតតិបលង្កังអភុចិតធ្វាឧចុងកាយังបនិធាយៈបរិមុខังសតឹងឧបតបេធ្វាហ្នឹងហើយនេះជាជួរហាងបាលីខាងលើបន្តិចតែហើយសម្រាប់ជាភាសាខ្មែរនៅខាងស្ដាំលេខឃ្នាប112នឹងដដែលណាព្រះអង្គសំដែងថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយចុះភិក្ខុពិចារណាឃើញនៅកាយក្នុងកាយជាប្រក្រតីគ្រប់ឥរិយាបថទាំង4តើដោយវិធីដោយម្តេចនឹងព្រះអង្គចាប់ដើមបង្រៀនយើងឲ្យយើងថាថាការចម្រើននៅកាយក្នុងកាយនឹងចម្រើនយ៉ាងម៉េចបានព្រះបង្រៀនណាចាប់ដើមបង្រៀនណាបង្រៀនឲ្យយើងឲ្យខ្ញុំឲ្យញាតិញោមកណាគុណចាស់នឹងបានដឹងហើយយើងរៀនតាមបៃដកទៀតណាជួនកាលយើងក៏អាចសិក្សាទៅអីទៅប៉ុន្តែយើងសិក្សាតាមគ្រូតាមអីក៏ល្អហើយប៉ុន្តែយើងក៏ត្រូវកំភ្លេចនៅគ្រូដើមរបស់យើងគឺព្រះបរមគ្រូគឺព្រះអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធជាបរមគ្រូបរមសាស្តាដ៏ក្រៃលែងនឹងឯងទៅណាហើយព្រះអង្គថាតើការចម្រើននៅកាយក្នុងកាយដូចម្តេចបានព្រះអង្គសំដែងបន្តទៀតហ្នឹងហើយព្រះអង្គសួរនឹងសួរដើម្បីឆ្លើយដោយព្រះអង្គឯងចឹងទៀតទៀតវិធីសាស្ត្ររបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគឺល្អអញ្ចឹងមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុក្នុងសាសនានេះទៅកាន់ព្រៃក្តីញាតិញោមស្គាល់ព្រៃទេណាស្គាល់ព្រៃហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយទៅកាន់ព្រៃក្តីណាទៅកាន់ម្លប់ឈើក្តីព្រៃហើយម្លប់ឈើហ្នឹងស្រដៀងគ្នាដែរពួកម្លប់ឈើខ្លះវាមិនមែនព្រៃទេគ្រាន់តែម្លប់ឈើនៅណាកន្លែងមានឈើមួយដើមអីចឹងក៏មិនព្រៃដែរក្នុងទីវាលមានដើមឈើមួយដើមពីរដើមក៏មិនចាត់ជាព្រៃដែរមួយព្រៃគឺដើមឈើច្រើនដល់តែម្លប់ឈើហ្នឹងបានន័យថាឈើតិចតួចតែវាមានម្លប់ហ្នឹងហើយភិក្ខុហ្នឹងចូលទៅកាន់ម្លប់ឈើក្តីហ្នឹងហើយទៅកាន់ផ្ទះស្ងាត់ក្តីហ្នឹងហើយផ្ទះស្ងាត់ហ្នឹងនៅក្នុងពធហ្នឹងក៏លោកបានសំដែងដែរផ្ទះស្ងាត់ហ្នឹងគឺដូចជារោងស្បូវរោងស្លឹកអីនៅក្នុងរោងចំការក្នុងស្រែដែលគេបោះបង់ចោលឬក៏កត់ស្ងាត់ហ្នឹងហើយបន្ទប់ស្ងាត់អីចឹងទៅណាកាន់ម្លប់ឈើក្តីទៅកាន់ផ្ទះស្ងាត់ក្តីអង្គុយពេនភ្នែនអង្គុយពេនភ្នែនព្រះអង្គបង្រៀនណាបង្រៀនចាប់ផ្ដើមឲ្យអង្គុយពេនភ្នែនណាតាំងកាយឲ្យត្រង់ណាតាំងកាយឲ្យត្រង់ឧចុងកាយយ៉ាងបនិធាយៈហ្នឹងគឺតាំងកាយឲ្យត្រង់ណាហើយតាំងសតិឲ្យមានមុខឆ្ពោះទៅរកកម្មដ្ឋាន
tăng sạch tay ở miền mộc chúa tổ đốc cam mặt than đấy chi vị thi đầm bông đài phù bệ yộc kỳ về cho rư còn nè sắc xa nó không cam mặt than nó chấp đại mà riêng tam bồ đề ca nâng bằng ai thưa chẳng mấy thưa chẳng nâng tơ bồ đề ca để bằng sấm này nâng nè còn là dương đáp pi cô ca rồi bảo bệ sấm a sam bồ ca bằng riêng rồi bảo bảo ông rì ai ca anh vọt nâng nhiệt nhôm ai nhôm ra ở nà pa nâng cả nà con cha bằng kru pro mẹ chốt tàu hơn sầm liêng nâng có tài để đặt nom bột bò đi sát nhôm ra ở nà pa nơi con ông vọt đậm nà nâng rơi rơi lục đằng vì cả anh vọt nâng về ní còn là dương riêng từ đấy nâng bồ đề ca nâng đầm bay cùng ao dương tơi nhôm ra ở nâng việc khó vấn đề việc khó anh chứng dương đầm bay môn nâng thuê ca chầm ra anh mũi coi dương trời tết đăng thả ca thuê nâng thuê dạng mạch ở việt trớ cầm ao khliên khliên cha bệ bồ tát đại ca thế nè nếu khôn ông a tịnh này này bệ thua nâng bần tòm pi bỏ ao dương coi bền phnên tăng cao trăng tăng sạch tay ai mô âm chú bồ tát đại ca mà than hãy ban bỏ ông sầm ấy nâng ấy vì khổ nó miên sạch tế đọ đằng hàm chánh nâng à miên sạch tế đọ đằng hàm chánh miên sạch tế đọ đằng hàm chồ nhận nhóm sắp tháng ngày miên đằng hàm cực này vẫn tay cả đọ đằng hàm rồi bỏ dưỡng miên sạch tế thế nâng à miên sạch tế đọ chánh đằng đọ chồ thế nâng à hiện trán cứ đọ tên mình đằng mền thế tại tầng hai ông vị chế thật tư tư vừa tầng hai ông nâng sùng bay tái dương ắt bàn kịch hạ vị chế như đưa gọi chốn có vị đọ chân tự đai sùng bay mình bàn kịch hạ vị chế như vị chốn đôi chỉ được không khẩn đại này cả sùng ràn lộ ấy chấn có tầng hai ông nâng vị chế vị chốn đai nhiệt nhiều miền bàn kịch hạ vị chế như ấy tay vị chế như vị chốn tư là ngày thằng hàm chênh châu nước đời xa thì miền chất chia một than khẳng nông xâm ra bằng nụ đại nâu miền chỉ vật đó rồi trâu từ miền thằng hàm chênh châu là ai anh chẳng thằng hàm chênh nâng thằng hàm châu nâng bè đồ miền bè phía bà ông xâm tài vì khổ nó chỉ nẹ miền sạch tế đọ thằng hàm chênh miền sạch tế đọ thằng hàm châu nâng bà lấy ai chứ một hà sao xạ tàu vẹ à xạ sạch tế miền sạch tế khăn ông ca đọ đằng hàm chồ đằng pa xạ sạch tế đằng ông sầm đánh đằng pi ca đọ đằng hàm chồ hay đằng chênh đằng pi ní và bật tư đằng bấy ai sạch tế đằng sạch tế đài bàn đằng đằng hàm chênh chồ nâng xu tha đằng bấy và dòi ở vấy cứ đằng bấy cầm chặt bong nơi mồ hát đầm bay thôi chất ở mùl chất nó mùl đi mùl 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 tơ ná mùl đăng thay sạch tệ đăng thay đằng hai ôm nâng và bật tơ chi chất mùl à hào tha chi sầm ma thị có bà tôi chất mùl hỏi đăng đằng hai ôm nâng đằng hai ôm châu có đằng chênh cọt đằng hay ăn tận đây nó nơi chia chia chương nâng tiết rương ca châu cọt đằng chênh cọt đằng nâng vấn đề ăn tận đây nâng thằng o sân ở nhiệt nhôm bột bò thì sao thằng o lục bàn đạp tiền vì khó miên sạch tệ đọ đằng hàm chênh miên sạch tệ đọ đằng hàm chốn nhiệt nhôm ăn mơ toàn đấy ca đọ đằng hàm chênh về cọt đằng sẽ bạt thả tham ái đọ đằng hàm chênh về rư ca đọ đằng hàm chồ về có đăng chư bà thả tham ái đọ đằng hàm chồ về ca đọ đằng hàm chênh khlấy có đăng chư bà thả tham ái đọ đằng hàm chênh khlấy rư ca đọ đằng hàm chồ khlấy có đăng chư bà thả tham ái đọ đằng hàm chồ khlấy bị khổ sắc xa thả tham ái nâng cầm nót đằng chữ ba nửa cái cứ cho chênh tiếng buồn hai đọ đằng hàm chênh
sắc xa thả tham anh cẩm nọt đằng chả bà nấu cái cứ chòl chôl chẳng puống hai đọ đằng hầm hai đọ đằng hầm chôl sắc xa thả tham anh nâng rụng ngọp ca dễ sòng khá a à xa xa và xa xa hai đọ đằng hầm chành sắc xa thả tham anh nâng rụng ngọp ca dễ sòng khá đọ đằng hầm chôl nâng vị thi ca chim ra ơn nâu anapana pape anapana sate đầm bồn nâng bọn sầm đầy bị chòl chênh chòl chôl và bật tự đòi sạch tệ nâng hai bàn bọn sầm đầy mình tỏ tiệt mà nếu bị khổ từng lái chiêng cổ lăng khá đầy côn sắc này chiêng cổ lăng khá đầy đài là bân bỏ sọc cà tiên sai cổ lăng vệnh cổ đăng chí bà tha thầm anh tiên sai cổ lăng vệnh rư cao tiên sai cổ lăng khlấy cổ đăng sĩ bà tha thầm anh tiên sai cổ lăng khlấy miên ốp bà ma đôi mà đạch mình mà nêu phì khổ tặng lái phì khổ cao đọ tặng hàm chân vến cổ đăng sĩ bà tha thầm anh đọ tặng hàm chân vến rư cao đọ tặng hàm chôl vến cổ đăng sĩ bà tha thầm anh đọ tặng hàm chôl vến cao đọ tặng hàm chân khlấy cổ đăng sĩ bà tha thầm anh đọ tặng hàm chân khlấy rư cao đọ đằng hàm chồ khlấy có đăng cho bà tha tham anh đọ đằng hàm chồ khlấy vì khổ sắc xa tha tham anh nâng cẩm nót đằng cho bà nếu cai cứ cho chênh tiếng buông hai đọ đằng hàm chênh sắc xa tha tham anh nâng cẩm nót đằng cho bà nếu cai cứ cho chồ tiếng buông hai đọ đằng hàm chồ sắc xa tha tham anh nâng rụng ngọp nếu cai ở sang khá đằng hàm chênh sắc xa thả tham anh rụng ngọp nêu cài ở sang khá đọ đằng hàm chốn miên ô bà mây đổi chân anh vì khô vì cha rà na khơi nêu cài khăn nông cài chia khẳng khăn nông cài rà bọc luôn chia bọc ở đấy cực ế rìa bọt dạng buôn dạng nịp phong vì cha rà na khơi nêu cài khăn nông cài khẳng khao rà bọc cô lợi tế chia bọc ở đấy cực ế rìa bọt tiếng buồn phóng vì cha rà na khơi nâu cài khăn nông cài khẳng khăn nông nâng cài khẳng kháu cài rà bọc luôn nâng cài rà bọc cô lợi tế chia bọc rà đây cực ế rìa bọt tiếng buồn phóng vì cha rà na khơi nâu thô đài là bởi chung cài là khăn nông cài cực ế rìa bọt tiếng buồn phóng vì cha rà na khơi nâu thô đài là xôn tàu khăn nông cài cực ế rìa bọt tiếng buồn phóng vì cha rà na khơi nở thô đài bạch chôm cả làng khăn ngọc cái tiền thô đài xôn tơ khăn ngọc cái cực ế rìa bát tiền buồn phong mùi tiền sma rà đây rà bò bì khổ nô có chong làng chùm bốc thả cái miền mền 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 sát mền mền bọc cúl mền mền srei mền mền bọc chìa đàm còn tay chỉ ti cầm nọt đầm bay ao chùm rán trải nhá đầm bay ao chùm rán sma rà đây bọn nô vì khô miền chất mình ở à sài đòi toàn là hà nâng tật thể cực ế rìa bọt tiếng buồn phong mình bảo kia bảo căn ở vây tình tui khăn ông lộ phong mà nếu bị khô tiếng lái bị khô bị cha rà na khơi nếu cài khăn ông cái chia bảo kia đấy cực ế rìa bọt tiếng buồn giang đi anh chấp ả nà bà nạ bạp bẹ nhật nhôm an toàn tặng ọc nha tế nè nè nếu cứ chỉ ca sắc xa nếu không ngả nà bà nạ bạp bẹ phần tái bột bò đi xa tầng ốc sạch đạp nơi xịt đầy bùn dùl nây ca skoal kshol nâng ấy để mây nếu không bà đề át thạc thà nâng trâu tài bà cọp đau án nạ tà xanh nha tầng ốc nếu không ca dùm ra anh kshol nâng bro ốc miền khao na chỉ sạt chỉ bọc cồn chỉ tu khôn chỉ pro chỉ say tê khao nấng prepo tadi ca bọc ông sầm đài khao nấng co cư chỉ cài đài khao nấng á thế chỉ cài đài bọc cài ní chỉ ti bị chôm này thô từng lai từng phuông miền tiền thiệt đầy thiệt tật
thiệt phlương thiệt khchal ấy nưng na chi ti bị chum nay thọ tiếng puông ao chmô tha kai nưng na ưng khchal đai miên nư khnông khluon nưng pra ong ao vicharna khơy nư thọ đai chi ti bị chum kaot lang nay kai thọ đại chi ti bị chum cả làng này cài, rứ co thọ đại chi ti bị chum cả làng này chảo, ta chảo nâng cả làng là hai đôi mặt đây chảo nòng luôn nâng, nè, chảo nêu nòng luôn miền cà cả làng, tụ tam hai bị chạy rồi bọc chảo. Ba mình miền hai cục cơ quan mình cả tề chào dương tam thọ mật đá để chân châu nấn đây là sai miền nêu cả rẻ chè cài rứ hà thà cờ rẻ chè cài cả rẻ chè cài nấn mùi để thưa ở cả chào phí cứ khát đong chửng mọc rôn chửng mọc nè có thưa ở miền chào chân châu bấy cứ chật hết tiếng bay giang này ấy để bản đa là chào cả là nhìn nhôm cha mày nữa tì muối cứ cà rẽ chè cài cà rẽ chè cài nó sầm đau đầu ấy cái đẹp cho cái xâm đạo là tu cài tầng ọc nâng á tu cài tầng ọc bạn miền cài nâng tế miền cái chào chanh châu tế nâng á hai bạn miền rôn chở mọc tế còn miền cái chào chanh châu đài miền tế cài miền tế rôn chở mọc tại bộ côn nó sạp miền cái chào tế ọt tế to tế miền chật nè miền chật chẳng thô tầng bay giang nâng đại bộ ông sầm đại ấy thọ tặng bài giảng nó cứ chỉ thọ đại chỉ ti bị chôm cả lang này cài chỉ ti bị chôm cả lang này cài thằng tí này cứ sầm đại là thọ chỉ ti bị chôm cả lang này này chảo nè sự mu thì dẹ bị dẹ thọ mía nục bả sầy ông ai bịa na tiếng thọ nó mày cá tiếng thọ nó mày rồi lột tam bất chảo khnông chỉ vật bị chạm ngay được bao dướng tam bệ phật đệ ca đại bảo ông sầm đại nâng chảo nâng mình men pro mình men say ấy tê việc ca lá nói xa để thua bay nâng miền tu cài ní đại Obama bay đôi chỉ snob được bao chieng tông chieng mi chieng prạ chieng đại ấy nâng cái miền snob nhận nhom score snob sọp chảo đấy snob, sau mai này cái prà một tờ plom xào lấy vận tải, sau mai nó vào ông Obama chỉ mùi snob, nòng phe ta cả tháng đại thang, đội snob chẳng xào ba mình nấu đội snob chẳng, tu snob nâng, snob tôi snob thom ấy tu snob nâng đôi chỉ cài này chẳng, nâng, hay snob về miền run về sầm rạp chơi nhớ nè, nâng. Rồi vì xâm rạp trên cái trò nâng nâng đôi chìa khá đông cho nó mọc chẳng hỡi snob nâng miên để tua snob miên để rôn trên cái trò vọt miên nẹ sắp miên cái trò thế à tê chẳng trâu ca miên nẹ sắp cứ chiên rư cơ côn chiên tồn nâng nẹ sắp bê sắp nhuốp cái trò có khăn hay nhuốp bê sập mùi mùi cháo có mùi mùi tạm nâng nè chẳng nếu không cài đi để cháo lần hàm chênh chôl chôl chênh chẳng xây kê chỉ nẹ sập ở cháo nâng chênh chôl à thì tê tê và đa ân prum rư có miên tê và đa na mà bình chuan ru ở trên ở chỗ họ tê nè
cứ vì trên châu là hai tầng bay nâng cứ cả rẽ chìa cài nâng muối nè các đông chỉ là mò nâng pí chất nâng bay đôi chì snob là bò chiên tống nè snob là bò chiên tống đại việt trên châu tự bán đòi xa từ miền tua snob nâng mùi nâng ai bà hong snob rưu có bay snob để rôn theo rôn màu nâng bí hay ca phí yếm rồi bọn nhẹ sọp à, ca phí yếm rồi bọn nhẹ sọp ní ốp má đôi chỉ chật nâng ai đôi chỉ chật chẳng chẳng cho rồi bọn snob nâng vì chân chô ban đòi xa từ ca sọp hai bà sân chia chụp sọp chụp chia yếm sắp cháu có rồi lột tử cháu có bạc tử rứ bùm nô bài này snob tua này snob bị bài chặt chài cháu có ọ rụp riêng cái còn chẳng trâu khá đông chở mô nâng tăng nền sle rôm chết làng mô đọ tăng hàm lên như rùi miền cháu thế xong bay chất nâng vì chong ở chào trên châu bản na cái đấy bản té phụ tia ho tham anh nu chết làm từ sạch là một tôl đào bùng cò tôl đào cái đào chấm mò tôl chết chân này về nâng chào trên ở ruồi tê chào nâng nâng rồi lột xong bay chết mình toàn rồi lột ở giang na bản té sạch vì làng bênh hơi chẳng chào lắng trên châu ở ruồi tê cao na bậc chào lắng trên châu mình ruồi ăn tập hiệp ní ប្រព្រឹត្តទៅលែងបានព្រោះអខ្យល់បែកខ្យល់អញ្ចឹងព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងនៅព្រះធម៌ហ្នឹងគាត់បីពិចារណានៅធម៌ដែលជាទីកើតឡើងសមុទយៈធម្មានុបស្សីវាកាយស្មឹងវិហារតិវាយៈធម្មានុបស្សីវាកាយស្មឹងវិហារតិឲ្យពិចារណាឃើញនៅធម៌ដែលជាទីប្រជុំកើតឡើងនៃខ្យល់ផង thoa đại sôn tư nó mà sôn tư này khảo phong chẳng phi chậm này đứng đó trời score tiền thoa đại chỉ ti bị chôm cả làng này khảo bơm tiền thoa đại thưa ai sôn tư này khảo đằng hẹn đằng thả áo khảo lại cầm bông thể miên pha chữ bon nâng miên chỉ sát miên chia bọc cô lấy tê đôi chia khảo rồi bắt snap chẳng khảo này chiên snap để sập tư sập mơ dương thả ta khảo chân nâng khảo châu rồi bắt snob nâng chìa pro chìa srei chìa sát chìa bảo cô đôi mà đại tử nhật nhôm chà nà mới ta khảo rồi bắt snob nâng chìa pro thế khảo rồi bắt snob nâng chìa srei thế khảo lắng chìa nẹ miên chìa nẹ cro thế à tê chân khảo chân châu này à tập hiếp này à tập hiếp này bây đô chìa tu snob mùi nâng đại chân châu tiền prực lưng nghe dục ngay cực bê về lia cực ê đi à bọt tiền buồn nâng ta khảo nâng chia ra bỏ dương thế nâng ai khảo nâng chia dương chia bỏ ra dương chia sạch trái dương chia nẻ miên dương chia nẻ cro khảo nâng chia dương xâm rạp dương lo chiên kê khảo nâng chia dương đại on chiên kê đông ở đam chiên kê sma nâng kê ấy miên thế à tê cứ chia khảo nâng ai cứ chia khảo rồi khảo nâng cà lang ẩm pí kẻ rẽ chia cái cái đau chỉ là máu hay nâng chết chia phải chạy nịch sao nâng bắt thua na môi mình bàn thế khi nông ru biển cài ní ắt sầu ấy môi sạ mới sao đã ắt sầu thế sao nâng về sao nâng khay châu về châu khay chèn khay dạng đá vận tài sao châu về chỉ sạt thế à thế cứ chỉ sao về để sao châu về nâng miền chỉ sạt miền chỉ bọc cồn mò pina khảo chênh về những miền dương này chênh mô bì na khăn ông kà yà nô bà sà nà sà bà thà nà nà bà nà bà bẹ đó cứ sẵn gót ngôn tư nô khăn ông à nà tà thua tiền khảo tặng ọc nô kà nà con chà miên là chia sài khăn ông kà cầm nọt đằng khơi nô khảo bà nà bàn tay khảo nô mô chìa râm rà bò sà tế trăng khảo nâng sôn chạ sát bà côl tù khluôn nâng chia ca gia nô bà sà nà sà bà thàn tên hai bà thà cho chênh dương châu dương
Chol vên chênh vên cư dương. À nâng vừa ọt miên chia ca gia nô bà sà nà tập thàn ấy tí. Vì chia sạc ca dịa tật thê. Bà chỉ dương nè chênh dương nè chô lá. Đôi chứ nè bà chô có mên dương chênh có mên dương. Chô có xo chênh có xo miên con chà mô bì nà xo nâng. Đôi chứ nè vì lẹ băng nữ. Sô phẹ sành nha lẹ băng nữ. Nê chê sành nha lẹ băng nữ sốc khẹ sành nha ấy dân tớ. Chúng có thật tiên, thật sốc, thật lọ, thật sử lên nó lẹ bóng ở đây. Ấy lẹ bóng nơi ca mà rìa kia tên nó không chọn nâng. Tại tại anh ta chúng có thật chỉ dưỡng, chỉ tu khá luôn rồi bỏ dưỡng nâng. Bố vì mình trăm ta chỉ chọn nâng, vì mình ấy lớp bình nâng. Cứ chỉ chọn mình dưỡng ngày nào mà sắp ngày nâng. Tầng hai ôm, bóng phọt, bóng xâm đánh tiền. Cả bây giờ nó nâu cái, khăn ông cái chia khẳng khăn ông. Cứ cài khôn ảnh, cài khăn ông cài chứ hàng cài cứ cài ra bọc bọc cơ giật tầy. Ai cầm nót khơi bàn đá côn khơi mình mà nụ. Chà ấy chứ sợ đột sợ đằng ấy dừng khơi. Bọng phọt, thấy nế. Nâng có ai chứ cà mặt than, bà nó chỉ rút bà cà mặt than. Thế anh chào chân chào chồ. Nàng ấy, nè đợt tầy đọ thằng hám. Có những ai cầm nót nè đợt tầy bàn tay về chứ cà lùng bạ chiên cà cầm nót nè cài hàng khăn ông. Nó bọc luôn nó tôi cầm nót ai kê nó về riêng làm bàn tay vận tay cầm nót bọc cô là tay của bàn tay của ông sập đây là có chia ca giá nó bà sản là tập tham đôi khi nè nâng này tại giờ người đó từ nghe đọ từ mơ kê đọ thằng hai của mơ mình khơi phó mình nghe nâng tầng đăng thà kê đọ thằng hai ông chân như của châu phó rồi nơi chết khi khơi nhà chư được khơi con tàu cháy nước bàn nghe mơ nâng này rưu sầm khám cứ khăn ông luôn ai nhỉ đọ chênh đọ chôl sập ngày nắng thái ca đăng nào ca đọ chênh đọ chôl bà con để đăng thả chênh con để đăng thả chôl bẩn nằng hai ắt bàn khơi chào nốt sôn chạ sạt vào cột tu khốn ca đăng trầm tại đằng hàm chênh đằng chôl bẩn nằng mình chạm bạch bẹt tra đăng có kê đăng đây rồi đằng hàm chôl sùng bay pet có kê ao riên thư tiền pet kha từ stung bay đầu ngó đọ tầng hai mui mui dứt dứt nâng này đọ tầng hai mày về nhở khay nâng có kế đăng đây vận tài ca đăng mui để không lục này mình bàn tra đăng đôi chỉ bảy sáu sam put cứ cho nó sồn chạ sạt bọc cột tu khốn chấm nói sông khăn này ca ya no pa sơn na sát tập than cứ trăng nâng tiền cứ trăng này thả sồn chạ sạt bọc cột tu khốn ăn miên sạt ăn miên bọc cột thế cứ còn tại chỉ chọn ở dương tập can chọn đang du nam mà hay tha chỉ dương đang du nam mà hay tờ kết hạt chọn chỉ dương chọn chỉ sát chọn chỉ bậc cô hay dương tập can chọn sờ lăng chọn huồng hay chọn đang mà du hay hay đào từ presama samput và ông trung tra sầm đai vượt hố cứ đầm bay ở khơi chọn đang tam bất non chỉ vượt còn lòng bó cứ dương sờ lăng chọn dương chụp chụp bẹ đang chọn để tờ mùi song xa rồi vọt mình tư bệnh nợ biên rúi cứ chọp cho bệnh nâng chào chánh chỗ chánh chỗ cứ chọp cho bệnh chỉ mùi chào bệnh nâng đại chào đó chịt thiết mình đăng chào nâng ạc đăng ấy tổng ọc tiền này ạc đăng thế miền hẹt bày giang nâng cạt láng bán chào miền tư tù chào luôn ai ạc miền xây tê nâng ạc ai bằng cạt luôn ai bán tê cứ miền hạt bay giang nắng tự chào lằng hàm chân chồ bàn chẳng cả na con cha nhiệt nhôm su thả chắc chào hàng cào chào bọ bị lệch bị trương bị bông bị cào để nắng ta miền say chia sẻ một than đá nắng tham miền ụ tô miền đầy tật phượng chào đợt tây tiết chia sẻ một than chẳng tờ phần tai sầm ráp chào lằng hàm chân chồ ní cứ treo từ miền thua bay giang nắng miền cả rẽ chia cái đồng chừng máu hay nắng chật nắng chia sẻ một than mà chật nắng bạc đầy riêng kẹ tô sạ mô hạ cột kriết đằng hàm nó có tầng chào đằng hàm nó tầng tàm đằng tiền hãy bởi chất nó ngọp chất nó ngọp đằng hàm nó còn là ất tàm đằng tử nếu không bè ta có thá lúc xùm đánh ông bì bọc cô nè chô đó là ốp bà chà rạ nây bà thò mà chiến chào nó có là ất chiên chào thò mà đà hãy bởi chô đó bà thò mà chiến chào nâng là ất mên tên là chiên nịa bàn trăm ốp bà đã chiên nè chào rồi bọn nịa bàn nơi tụ thì dạ chiên là ất chiên chào rồi bọn nịa xâm rạch nơi bà thò mà chiên
Lật bật to bật to tam khnì rồi hốt đau chạy to tự chia nơi chân tơ hốt đau cho lưng ngọc rụng ngọc rồi bỏ nẹ bàn chạy to tự chia nó cho ở linh thêm đón đôi chia bệt bị khô sang đại lục bàn nơi rất ạ phỉ nhi bàn đòi chạy to tự chia nơi nó cho ngọc đại xa chạy ngọc cho lưng ngọc chân tơ thì ọt miên cho thêm đón tơ đại xa tự chạy lưng ngọc tới cho lưng có ngọc tơ tam lưng đại hay không chỉ vật bảy trăm ngày xả mưa nhiệt nhôm của bông tại ắt bàn cất ấy ra chặt ngọc sập thôi anh chăng đằng hai âm đằng sư tại mình đằng vận tại bữa sừng kết bàn đằng bữa sừng kết cứ thả ắt đằng thì việc thò mặt ta chăng thôi tại ụ ti hoa tham mi nền na tu được sập mà thôi ô phượng chẹp te ô nền na sập nhiệt nhiệt chị ấy cho nó bộc phập phập mờ mờ thế miền ấy chia sẻ một tháng cứ miền riêng kẻ tu sạ mô hạ chia sẻ một tháng đấy để cho nâng và ăn miên chất chia sẻ một thàn tế cho lưng ăn miên tế chẳng đôi chia không khẩn nạn này cả sầm ràn lộ bề sầm ràn lộ miên chất tế nhận nhóm bề sầm ràn lộ miên chất tế đằng này sôm bay không khẩn nạn này cả sầm ràn lộ cả miên chất đai pro ăn sạp thế còn tại chất nó hào tháp phèo vén cái chất còn nè phèo vén cái chất nưng phèo vén cái chất nưng có miền tu thì tí không ca nhăn đằng hai mày ca là anh ban đây tên đại dương mình đăng gọi đau thì mình đăng thà việc đo tranh châu gọi đau thấy cho từng ao nâng nhận nhiều miền ban từ tinh pì na một đấy cho lần ao ban từ tinh pì na bên này thế tại vì miền mà nâng hay nhận nhiều pê đây mình nút slap từng ao ao cho là sưu thà vô cho từ lụi kia na bạn ao cho nè na từ lụi cho nâng ăn miên là na lui tê hai đầy cho lăng lên miền đôi chỉ snap rồi bỏ chiên tôm để bay ở hơi nè tu snap nó việc bay tích tì ở tử đòn snap nó có bạc tử nè ngài còn lại này snap nó bạc khôi tích tì ở tử thấy một con lăng chụp sập tiệt tử miên cho mà bị na ở cho tử ní còn ta chỉ ca sầm tay để bay khơi ở nát ta tử nó không cho nâng đối với nên nếu bây để ban khơi là nát tá cứ khơi tham mình mê chỉ là bỏ dương nếu không chào nâng chấm ra anh thôi nếu không sa mặt thạ phía bên này hồ đó châu đó bị phát sinh phía bên này nâng chấm ra anh thôi ở miền khâu ấy thế vì pro ai để chào nâng mơ khi ở rầm rập bao sạch tê chào nâng trên cái đây châu cái đây chỉ ở rầm rập bao sạch tê cứ chào nâng mình mê chỉ dương cứ trăm tay chỉ chào ở trăm năng ngày tiền nàng cứ trầm tai chỉ chào và nàng ăn miên khluôn dương á chia mà chặt chào hơi dương nó còn miên đợt tây cào bị chào lần thiệt đại nàng chào lần mình men dương hai tiếng dương nó còn miên đợt tây cào bị chào thiệt đại dương nó cứ bị ăn miên tai mà đòn chỉ vết bứt riêng rồi ngay ở lâu nó cứ miên trầm tai chỉ chào nàng ấy nàng sầm ra bờu bờ thua cứ miên chào chân tư nàng hai tờ chào lần mới bờ cát tới chia rầm rồi bao sệt Aram ra bắt tay ku miên trâm tay chào lòng hàm chân hay nâng chôl chào chân chào chôl ban nắng chia ram ra bắt tay ti mui vừa chất nâng mùl ti pi ku ot vùng vain tơ nâng nâng chào ai ta kala chất ngọc nâng nâng ai xem ra chin nâng kala nâng bay chất mùl nâng nâng ka kum nọt nâng nâng chào lòng hai ai xem ra ban nâng chin xem ra ba drop tang ông pi ba thom chin ra hô đạo chặt tót chin chân tơ chiêu vị sai rồi bỏ hà na pa na sự tệ cả mà thàn nấn hỡi ai chấm rách nêu mẹ pha rọp đằng vì sao ta sắc cả tiền à kia rồi hốt đó à là hạt tam rồi dạ này ca khơi chào lưng tam bật nè khơi chào lưng tam bật để sôn chạ sạt bạc cột tu khườn chào lưng hàm chân trôn nó mới chia rắm á thiên chia rắm rồi bỏ cả mà thàn chia rúp bỏ cả mà thàn xong bay chôl về chôl clay chênh clay yang na mình men dương nè thưa thế nè chấm ran cam mặt than ăn miên trâu thưa chal thảo tự thưa chal coi chấm ran tự thưa chal ăn thế cứ chal chỉ pro cả đầy nè chal chỉ pro cả đầy chal yang na cứ yang đứng ăn miên tự thưa chal tha chal về nè bay cầm nót đang à về nâng tự thưa clay đo từng ham The sắt thơ clay clay đầm bay cầm nọt đằng chó clay ở đây cứ chó chia pro cả đầy nếu dương riêng trước đây là dồn chân nơi phê để chôn tự đo ca bà để bắt
นึกขนมสมาธิการมาทานขนมสำนักในหลักรู้อาจารย์นะคือยังมันวงเวงพลอดเด้ออัตเมียนเดือดเฟิร์กชาลไอ้เด้คือกับนัดชาลอัตเมียนเดือดเฟิร์กชาลเด้นั่นเหยียดโยมเดือดเฟิร์กชาลถ้าคำปรังดอยเวงดำไปกับนัดดังอ่ะเวงนั่งคำปรังเฟิร์กคล้ายดำไปกับนัดดังอ่ะคล้ายดังอัตเด้เข้าให้อย่างนี้เนาะแต่ชี้ดังห้ามปรากฏใดเหยียดโยมสกอลดังห้ามปรากฏใดเด้ดังห้ามปรากฏใดคือดังห้ามทอมดานั่งไงเจนโจตามทอมัดาบ่าเจ็ดนึงเนื้อโกรธเครียดเหมือนตอนงอบดังหามนึงโกรธเครียดได้เต้อดังหามทมโดยเฉียยืนทั้งดังหามสับมือเต้าคู่คู่เนาะบ่าเจ็ดเรื่องไอ้นั่งมอปีบ่าเจ็ดได้บานเวียนจังหรือก็เหมือนสรุปคลุนไอ้จังเต้อมีนเจ็ดมีนอุตโตชีสมุทานจังเต้อเวียนสรุปคลุนไปตั้งโป้ไปหามโป้ไอ้จังชวนอดมีนตังปวดมีนหามปวดไอ้เต้แต่บบจะเรื่องโกนชื่อเรื่องโกนไปชโลกนี่อันนั้นเราต้องหามไอ้ในไปเตยจังได้นั่งเรื่องไอ้นายในจะแปะจะปนจะเสกจะสายไปนั่งนั่งไปเตะตอกดอกเจ็ดดอกเจ็ดนั่งไปโดยจีเนี่ยสอบเนื้อสนอมจังเจ็ดนั่งอ่ะกาวน่ะเนี่ยสอบนั่งจัดเวียมเซลนั่งเซลไอเจตสอบเตียงเตาเตียงมอเลื้อนจอดลังใจอัดเตียงต่อได้ฉิดชูดังไอไอเตจอดลังน้องนั่งไงฉันเอาขนมขันนะในกาดังจอดเด่นดังจอดลังคือจอดจิตปรากฏได้จอดได้เมียนจัดเอาไว้จีสมุทานก็ได้ปันใต้จอดนั่นคือตรำใต้จิตจอดจัดประเภทนายังเอาจอดกาล้างคือจัดประเภทนู้ก็มันแมนเชียสัตว์มันแมนเชียบกุลแตงเด็กชาวนั่งก็โซนจะสัตว์บกุลตูคลุนจังเช็ดวิญญาณนั่งเมียนตูนิตีมันแมนตรำแต่ยังเอาชาวนั่งการล้างชาวนั่งหาอุ้มเตยไปเรื่องเช็ดนั่งเว้นเงียบโยมสักสามปีเช็ดตาจะรูปะเลิกได้ได้ช่วยได้ตามสดแต่เมียนชาวเชียสมุทานนะนั่งไงเงือกราวชอได้แต่มกตะกร้อยบางพเนจรสดแต่เมียนชาวเงียบโยมสกอลอัตราเตอร์เอสกายสตเมียนบอมชาลวีทมทมอะกายใดกายไอ้นั่งบอมชาลแล้ววัดเมียนชาลโคตรบอมชาลเลยบอมัดบานเลยอย่างน่ารู้เปลี่ยนกายนี้เมียนชาลได้วัดเมียนชาลคือท่าทัวไอ้เหมือนกาเต้ต้นแต่เละแต่ละนั่งไอ้ไอ้เต้โดยสามเมียนชาลนั่งชาลในไอ้เจี๋ยชาลแต่การปีจัดน่ะชาลการปีจัดชาลนั่งการปีจัดจัดนั่งยังชาลเลิกได้เลิกจึงเชียนตัวมกตัวคราวคือเมียนขจรดังออกมันเหม็นตรำแต่ดังหามไม่สมไปแต่เอริยาบอดนั่งก็เมียนขจรชีสมุทานได้ดาเลื่อนเพยรถเสาเพยดาหยุดหยุดเพยคลางมันเต้นรถเคยเนี้ยจัดนั่งไอ้เหมือนชีระหดนั่งไงเมียนจีสัตเมียนชีบกคนเมียนจีตัวครัวนานเนี่ยบังกอบเนี่ยบังชีเต้นี่คือยังศักษาในรูปกรรมฐานดำใบอ้อยสกอลท่าขนมชีวิตชีพปรากฏใดไปจำทั้งไงอะไรนี่คือโซนจะสัตว์บุคคลโซนจะตัวขลุ่นปิดปรากฏแม่หนอเฮ้ยเนี่ยปิดปรากฏแม่กาลน้าบะเมียนแฮดกรุบกร้อนขยอลกับกาลังมันเมียนแฮดกรุบกร้อนขยอลังกับแปรปรุให้ขยอลังหามเจนโจลนี่อันเมียนเตียงต่อเต้ชวนก็เวงชวนก็ใครเงียบเงียบดังทามุ่ยนี่ตีกรอยดับนี่ตีกรอยมุ่ยเมากรอยนะชาวยืนเวงชาวยืนใครดังเถอะดังมนเถอะหรือก็มุ่ยเมากรอยชาวลังรลดบัดชั่งพิโลกนี่เถอะก็มันดังได้คือจังชาวลังมันเตียงจังให้เต่าองวอก็ตัดส้มชาวนั่งไงสมัยชาลนึงนึงทั้งตัวสมัยชาลนึงกงกุมราญโยเปสมัยชาลนึงเตียงต่อตัวบานเตอบานเตชาลต่างอ๋อมันเตียงต่อมันทัดเทมันนึงทั้งมันอาตามบ่มน้องหรือบอสสัตว์บกโกลตูขลุ่นนะบานเลยนะชาลต่างอ๋อคืนจังมีละบัจจานของพอดชาลนั่งชวนกับเฟอร์หะใบโดยเฉลี่ยสรุลนะตัวลมตัวเลียนะโอ้ยทั้งไงนี่ดอกต่างหากมันสรุลนะ
ឡើងលើកំពូលភ្នំបាខែងខ្យល់បរិសុទ្ធហ្នឹងហើយមើលហាក់បីដូចជាស្រួលណាស់ខ្យល់ហ្នឹងហ្នឹងហើយទីបំផុតតានតឹងមកវិញធូរទៅវិញតានតឹងទៅវិញមានទៀងតាត់មកពីណាអត់ទេអញ្ចឹងអ្នកចម្រើននៅខ្យល់ហ្នឹងឃើញការមិនទៀងដូចជាការកំណត់ដឹងនៅខ្យល់អាណាបាណៈហ្នឹងគឺថាចូលវែងក៏ដឹងចេញវែងក៏ដឹងជួនក៏ចូលខ្លីចេញខ្លីក៏ដឹងដឹងក្នុងការវែងខ្លីវែងខ្លីហ្នឹងក៏អាចឃើញនៅអនិច្ចភាពគឺភាពមិនទៀងនៅក្នុងការចេញចូលហ្នឹងទៀតឃើញភាពមិនទៀងឃើញការមិនទៀងថាអឺមិនទៀងមែនតើណ៎ព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គសំដែងសង្ខារធោទាំងឡាយមានការកើតរលត់ជាធម្មតាប្រែប្រួលអញ្ចឹងមែនតើណ៎ខ្យល់នឹងຕົកមែនតើណ៎ខ្យល់នឹងមិនមែនជាសត្វមិនមែនជាបុគ្គលមែនតើឃើញទេនេះនៅក្នុងខណៈនៃការចម្រើននៅអាវណាបាណបពៈចូលវែងចេញវែងចូលខ្លីចេញខ្លីអត់មានដើម្បីបានស្អីទេគឺគ្រាន់តែដើម្បីកំចាត់បងនៅអភិឈីនឹងតោមនោះទៅនៅក្នុងខ្យល់នឹងណាត្រូវមានអភិឈីជាប់ចំពេះអីនៅក្នុងខ្យល់ដូចម្ដេចត្រូវមានតោមនោះអអន់តូចចិត្តនឹងខ្យល់យ៉ាងម៉េចអត់ទេគឺខ្យល់នឹងគ្នាមិនដឹងស្អីផងហើយយើងទៅអន់ចិត្តយ៉ាងម៉េចកើតទៅស្អប់ខ្យល់ទៅស្រឡាញ់ខ្យល់យ៉ាងម៉េចបើខ្យល់នឹងមិនមែនជាសត្វមិនមែនជាបុគ្គលមិនមែនជារបស់យើងខ្យល់នឹងអត់ចេះស្ដាប់ភាសាមនុស្សខ្យល់នឹងអត់ចេះស្ដាប់ភាសាអ្នកណាអ្នកណាទាំងអស់គឺជាធាតមិនដឹងក្រនតែវាកើតឡើងដោយសារតែកិរិយាកាយក្តងច្រមុះហើយនឹងចិត្តជាបច្ច័យជាហេតុនាំឲ្យកើតឡើងក៏កើតឡើងទៅខ្យល់ខ្លួនឯងអត់ដឹងស្អីទេត្រង់ហ្នឹងតែកំណត់ឃើញថាខ្យល់ហ្នឹងមិនមែនសត្វមិនមែនបុគ្គលតួខ្លួនគឺជាអនត្តាធម៌យល់ទេញាតិញោមអញ្ចឹងណាក្នុងការសិក្សានៅអាណាបាណបពៈញាតិញោមអាចដឹងបានតែក្នុងខណៈនេះញាតិញោមកំពុងអង្គុយហ្នឹងក្នុងអេរិយាបត់បែបហ្នឹងក៏ដែរតាមអធិស្ស្រ័យទៅខ្យល់ចូលក៏ដឹងចេញក៏ដឹងប៉ុន្តែក្នុងការដឹងនោះអត់មានយោទនាទេអត់មានថាខ្លួនអ្នកដឹងទេចិត្តអ្នកដឹងខ្យល់ណាប៉ុន្តែសម្រាប់កាយានុបស្សនាសតិប្បដ្ឋានអត់មានកំណត់ចិត្តទេគឺកំណត់ខ្យល់គឺខ្យល់ប្រភេទណាក៏ដោយគឺត្រឹមតែជាខ្យល់អដ្ឋិកាយោទវាបណាសៈសតិបច្ចុប្បតិតាហោតិយាវៈទេវៈញាណមត្តាយៈបដិសតិមត្តាយៈខ្យល់គឺកាយនឹងមានមែនមិនមែនអត់ទេខ្យល់នឹងមានមែនប៉ុន្តែមិនប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីសេចក្តីប្រាថ្នាត្រូវការទេគឺគ្រាន់តែជាគ្រឿងកំណត់ដឹងចម្រើននៅសតិស្មារតីប៉ុណ្ណោះខ្យល់នឹងមានពិតប្រាកដតែយើងមិនមែនជាម្ចាស់ខ្យល់ទេខ្យល់នឹងមានតែសត្វបុគ្គលអត់មានទេត្រង់ហ្នឹងដែលជាការឃើញខ្យល់តាមពិតឃើញខ្យល់ប្រកបដោយប្រាជ្ញាស្មារតីណាពុទ្ធបរិស័ទអាចឃើញបានតើមិនតាន់ហូវិស័យទេយើងរៀនទាំងប្រសូតនឹងផងហើយយើងរៀនទាំងកិច្ចបដិបត្តិទៅនៅក្នុងធម៌នឹងផងល្អណាស់ទៀតនៅក្នុងអាណាបាណបពៈនេះគឺព្រះអង្គសំដែងពីខ្យល់មានអត្តន័យវែងឆ្ងាយណាស់រឿងខ្យល់វែងខ្យល់ខ្លីណាសម្រាប់យើងមិនចាំបាច់សិក្សាទៅដល់រងាប់កាយសង្ខារវិជ័យសង្ខារអីទេគឺរៀនត្រឹមតែខ្យល់វែងខ្យល់ខ្លីប៉ុណ្ណឹងសិនទៅព្រោះធម៌ខ្លះល្អិតណាស់ដូចជាភិក្ខុរងាប់កាយសង្ខារហើយទើបដកដង្ហើមចូលរងាប់កាយសង្ខារហើយទើបដកដង្ហើមចេញនឹងជាវិស័យរបស់លោកនេះតែមានសតិស្មារតីខ្ពង់ខ្ពស់តែយើងសម័យនេះគាត់ណាចូលហើយចេញប៉ុណ្ណឹងហើយបន្ទាប់មកបានដឹងថាចូលវែងចេញវែងចូលខ្លីចេញខ្លីតាមត្រកូលនៃខ្យល់នឹងអញ្ចឹងទៅណាដំបូងឡើយការកំណត់ខ្យល់មិនឈានទៅដល់ការវែងខ្លីអីនឹងទេគាត់ណាដឹងថាចេញហើយចូលចេញហើយចូលដោយជាជាងកលឹងឬកូនសិស្សនៃជាងក្រឡឹងដែលព្រះដ៏មានព្រះភិបព្រះអង្គទាញឧបមានឹងមកអង្គលើកថាជាងក្រឡឹងញាតិញោមស្គាល់ជាងកលឹងទេកលឹងសប្តាហ៍ថ្ងៃគេក្រឡឹងនឹងម៉ាស៊ីននឹងម៉ូទ័រអីច្រើនណាស់តែកលឹងសម័យមុនគេទាញខ្សែតាក់កវាតាក់ផ្លូវនឹងហើយទាញទៅគេមានចន្ទូលខាងលើ
nâng ai tiên thằng xong kháng pi nẹ có bán mà nẹ có bán nhóm cao nơi bị tối có thọp tiên bục bong phô ấy có lần mà nẹ đông mặt tê hãy chui tiên nha ngày trăng hạ xì lắng có hào được tiên nha hãy bê là tiên nhắc đăng mê nhịn nhóm bê là tiên cả lần nâng ạ hãy bởi xin chỉ chết là tiên tiên nẹ cả lần ạ ca tê chẳng chiên cả lần nâng bê là có tiên về anh có đăng thả tiên về nâng ạ tiên khlấy có đăng thả tiên khlấy chẳng tờ chiên cả lần nâng tiền tiền đồng cả lần nâng dạng nào mình bây giờ kia bị chó rồi có bị khâu trong sạch sàn này đăng tiền bê châu có đăng chanh có đăng ấy là cao na châu có đăng chanh có đăng chẳng có bê tư chi sở mà thị nếu bê để đăng thạc châu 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 có chỉ châu châu chanh có chỉ châu mình men sát mình men bộ cốt nông bê nó ọt bê tư đầm bay ạt ta tế chi ạn ạt ta bê tư chi vipassana thôi nế hay đó là miền đó từ miền bắc đăng châu chân châu châu chân á, ta miền bắc kết từ đó ca mà đi kia, dịch đây phát na từ ca để hai thà phải chia thế, nếu bắc để chết mù từ nó không đằng hai đằng từ nữa, à, miền bắc từ châu chuẩn bắc miền bắc từ ấp, nè miền bắc từ biển biển kề thế, ở thế, thế nào, nếu bắc để chất nâng đồng cao rư có sạch tệ nâng đồng cao nếu khá nông xào chênh xào châu nâng ăn miên bê là như vậy đàm kê thế mẹ nế nâng ạ à. Thế tùm nê bê ta ta chê tao chê rương mùi cả tao chê cầm nật mùi nâng ạ à. Bê lia xùm ra chùm ra ơn kàm mặt hàn nâng ọt phra ọt phra thê nâng ạ à. Và tòa bì mục rô bò tù tiên xem xê nhá chạp ta rương ạ khổ sao nâng ạ, xe những tao ọt tam đa nâng hàm nâng ngoại đăng chứ bạc phật bật tư chị bọn của sao lấy ọt tê nói chứ ra anh cứ thả vụ vi nâng nông lộp nâng tơ hay đó là bê miên sở tệ miên xăm bởi chia nhé cứ thả khơi nâng chọn nâng tam bật cầm nọt đăng nâng chọn nâng nhớ nhóm ai miên bê tùm nê ấy côi ban thế ta mà chia sài thế ná côi xùm lăng mơ tao ta chọn nà tao chỉ khluôn chênh chôl chôl chênh nâng chìa khluôn chìa sát chìa bậc côl mà bình ná ọt tê khơi chẳng tới với ọt miên khơi khluôn ai nè nâng nông lộp nê tê đoàn chẳng ọt miên toàn là hát nâng tật thê à sai nâng nông lộp nê tê nâng văn phóng xâm đai trong cao ấy phóng xâm đai trong cao ấy này Phra Phô Tà Đi Ca này ca chùm ra nâu ca ya nô pa sa na tập thà nó chứ phóng xâm đai vì cách bà để bát nâng thà ca để đăng cho chênh cho chôn đăng rơi rơi chăng à vì khô miền chất mình à sai đòi toàn là ha nâng tịch thể group area bỏ tiếng buồn phong mình bỏ kia bỏ can ở vậy tịch tôi không lộ phong mình nếu vì khô tiếng lại vì khô vì cha rồi nà khơi nếu cai không cai chia bỏ cái đấy group area bỏ tiếng buồn giang này ai chăng nâng cái nè chăng nâng ta chẳng bạn nhận nhôm được ở khnhi vô ai cái xa nắng trở lấp từ mưa rồi bàn phi bày xa làm bay dồn làm bay dồn chia bột đi ca sót tiền nhôm cả nạc nhôm bạn mình hiền vai tham mây phong thế cứ cục pi chân bị bày đọ nâng scan chân mò tem mà đón làm bay giải bột bò đi xa tầng ó lục bàn mưa thả ó nâng chia ở tầng đấy khnông bày đọ nâng tầm bò ti và man ấy nơi phần đăng tầng ó tham ra chú nhiệt nhôm kê niệm bố cả nà con chả nâng là mấy bàn an mơ nâu bạc bố tạ đề ká chì mê riêng châm ra nâu à nà bà nà sứt tệ đàm bây gồm ai khó khơi anh chào nâng sôn chạ sát bà cô lô tù khá luôn chênh chôl chôl chênh nâng cứ tớ tê sát là hốt chân tờ rứ gọc chào đại vì mô bà nâng tu chùm mô chào nếu không bố chân mơ đào bẹc ảnh áo đàm trung đào chông cho mô ấy nâng cứ vì chỉ chào nâng ảnh miên sát tế ảnh miên sát thlên sát bà cuối sát cơ bơ sát bố sát tuần sai ở đây dương hai đặc chào tuần sai chào bố chào ấy ấy nâng vấn đề cứ chỉ chào xong bay về lang đào trầm na về châu đào trầm na cứ chỉ chào tế cũng nọt chẳng rưới rưới tiền ảnh bấy lẽ bằng nơi sang xa được vượt, nấy cứ chỉ ca sắc xa được khả năng,
กายานุปัสสนาสติปัฏฐานในขณะอานาปานะบัพเพะทั้งไงนี่ยังศึกษาปันดังเถอะนะไอขณะกรรมวิธีศึกษาปัทโธประมาณเชื่อมวยเมาเถอะขณะปราบูชีปัทโธไอนังหยดโยมดาบูชีเตอไอขยมขณะขยมบาสสมโจรวมปราบูชีปัทโธรอทั้งไงนั่งเถอะนะหยดโยมดาขณะตรอขณะเพื่อจะได้ไอบูชีทอนั่งขยมตกดาสำราบช่วยอปธรรมทลายเพลิงขนมแปลวิเฮียนิพองให้นังประมาณเตี้ยตกดาประในจิพอดประซังขนมวอดดำหน้าเยื่อในอย่างอ้อเตี้ยคือถ้าสมอายขณะกรรมกานังโลกตัวยกประสำราบโอชีปโทเรียนไงจานเกียปดนังดาสำราบประในจิพอดในนังทลายเพลิงปนังเตอร์นะเงียบโยมต่างอ้อก็สำราบบนกศลสำราบกาศักษาเนื้อเปรโทព្រះអភិធម្មនៅក្នុងថ្ងៃនេះពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់មានសេចក្តីរីករាយជ្រះថ្លាសិក្សានៅស្តបឋានសូត្រស្តបឋានបដិបត្តិសូមជាបច្ច័យនៃការរួចផុតចាកអំពីសេចក្តីទុក្ខទាំងពួងគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់គ្នាទាំងសូមអនុមោទនា